Mano, Datuak? Di sombah, Datuak. Adopun sombah nan ka dipasombahkan kapado Datuak pado wakatu iko kini, jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang pi nan ado me tumbuah sarupo iko kini. Nan sondi andiko dalam kampuang, kan Datuak nan tampuak di tangkainyo. Inggiran silang jo salisiah kusuik di Datuak salosainyo, kauah di Datuak ka joniahnyo. Aluran diri badan Datuak. Umpamo kayu godang tangah nagori me baurek balimbago, matan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balobeh, babungo rimbun dek adaik, babuah kato nan bona. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantungan cupak nan duo. Partamo cupak usoli, kaduo cupak buatan. Nan dikatokan cupak usoli, nan sakundi-sakundinyo, nan sapuntiang tali bajak kupang jo ameh masuak pulo nan gondok 12 tayia. Ka dikikih babih bosi, ka dibasuah babih aia. Dianjak indaknyo mati, dibubuak indaknyo layua. Nan dikatokan cupak buatan me batopuang kapua jo sodah, baracik pinang jo gambia. Saukua mako takonak me sasuai mako manjadi. Lah joniah candonyo adaik nan torang bangun pisoko me nan baumpuk ditimpo ambun musim pabilo lapua lai. Salangkah turun di jonjang tu, eten di korong kampuang kami. Labuah nan golong lah baturuik, jalan nan pasa lah batompuah, adaik nan kewi lah bapakai, masuak ka korong kampuang Datuak, lah naiak ka ateh rumah tanggo. Kok duduak ko lah bakambangkan lapiak, talayang siriah jo pinang, ka lah sudah minum jo makan. Dek lah sudah minum jo makan, kok makan raso lah konyang, kok minum raso lah pueh. Limbak nan daripado itu, kan adok ka diri marapulai nan duduak di rumah tanggo Datuak, di hadapan niniak jo mamak, sarato ibu jo bapak, longkok jo ipa dengan bisan, cukuik jo urang mudo mata. Kok duduak di tangah rumah ka jadi adaik bijo baiak, ka tungkek pamanih jalan, ka korih pamaga adaik. Dalam adaik baradaik pulo, kok elok rotak tangannyo, panjang baolah mangorek, singkek baolah mauleh. Tapi samontang ko baitu, inyo ko kan dek urang ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Kok tadorong mintak disentak tu, kok salah mintak disapo, tolong ditunjuak diajai, itu nan pintak pinto kami, maklum pulang pado Datuak.